Les vagues de la Méditerranée s'écrasaient avec fureur contre les rochers de la Costa Brava. Comme si la mer elle-même hurlait une vérité que personne n'osait prononcer. Céline, les pieds nus enfouis dans le sable froid, fixait Isabelle avec des yeux emplis d'un feu dévorant. Et d'une voix tremblante. Elle lâcha, « Tu m'as laissé organiser ta fête de fiançailles ?» Isabelle. Comme une idiote. Alors que tu sais très bien que je t'aime depuis toujours. Isabelle recula d'un pas. Son alliance scintillant sous le soleil couchant. Et murmura, « Céline. Ce n'est pas ce que tu crois. C'était il y a des années que tout avait commencé. Dans les rues animées de Barcelone. Où Céline avait atterri après avoir fui la grisaille parisienne. À 25 ans. Elle cherchait un nouveau départ. Loin des souvenirs d'une rupture douloureuse avec une femme qui l'avait abandonnée pour un homme. Barcelone. Avec ses mosaïques de Gaudí et ses nuits effervescentes. Semblait être le refuge idéal. Elle avait trouvé un emploi comme organisatrice d'événements dans une petite agence. Spécialisée dans les mariages et les fêtes somptueuses. C'est là qu'elle avait rencontré Isabelle. Une expatriée française comme elle. Venue de Lyon pour étudier l'architecture. Isabelle était tout ce que Céline n'était pas, audacieuse. Libre. Avec un sourire qui illuminait les places bondées de la Rambla. Ses cheveux noirs coupés court encadraient un visage aux traits fins. Et ses yeux bruns pétillaient d'une intelligence vive. Elle s'était croisée lors d'une exposition sur l'art moderniste, où Isabelle discourait avec passion sur les courbes organiques de Gaudí. Céline, fascinée, avait engagé la conversation. Vous parlez de ces bâtiments comme s'ils étaient vivants ? Avait-elle dit. Isabelle avait ri. Un rire cristallin qui avait fait chavirer le cœur de Céline dès cet instant. Leur amitié s'était tissée rapidement. Autour de cafés en terrasse et de promenades nocturnes le long de la plage de Barceloneta. Isabelle confiait ses rêves, elle voulait restaurer des édifices anciens. Infuser la modernité dans le passé. Céline, de son côté, partageait ses histoires d'amour raté. Ses doutes sur sa sexualité assumée mais encore fragile. En France, on parle beaucoup de liberté. Mais ici, en Espagne, je me sens vraiment vivante, disait Isabelle. Céline hochait la tête, sentant une connexion profonde, une étincelle qu'elle n'osait nommer. Mais Isabelle avait une petite amie à l'époque, une Espagnole nommée Maria, jalouse et possessive. Céline observait de loin, rongeant son frein, se contentant des moments volés. Quand Maria avait rompu, Isabelle s'était effondrée dans les bras de Céline. Elles avaient passé la nuit à parler, à pleurer, à rire. Tu es ma roche, Céline, avait murmuré Isabelle, sa tête sur l'épaule de son amie. Céline avait senti son cœur s'emballer, mais elle n'avait rien dit. Elle craignait de briser cette amitié précieuse. Les mois suivants furent un tourbillon. Isabelle rebondit. Commença à fréquenter d'autres femmes. Mais revenait toujours vers Céline pour des conseils. Des rires. Des confidences. Céline. Elle. Tombait de plus en plus amoureuse. Elle imaginait des scénarios où elle avouait tout. Où Isabelle répondait par un baiser passionné. Mais la réalité était cruelle, Isabelle la voyait comme une sœur. Une confidente inébranlable. Puis vint l'annonce qui changea tout. Isabelle rencontra Sofia. Une artiste peintre originaire de Madrid. Aux cheveux roux flamboyants et à l'esprit bohème. Leur relation fut fulgurante. En 6 mois. Elle parlait déjà de mariage. Sofia me comprend comme personne ? Confia Isabelle à Céline un soir.
Sur la terrasse d'un bar à tapas. Céline força un sourire, sentant une lame lui transpercer le cœur. Je suis heureuse pour toi, mentit-elle. Quand Isabelle lui demanda d'organiser la fête de fiançailles, Céline accepta, masquant sa douleur sous un professionnalisme impeccable. Ce sera parfait. Je te le promets, dit-elle. Elle choisit un lieu magique, une villa andalouse près de Séville, avec des jardins luxuriants et une vue sur la Sierra Nevada. Elle décora avec des fleurs sauvages, des lanternes flottantes et une musique douce aux accents flamenco. Tout pour rendre Isabelle heureuse, même si cela la tuait intérieurement. La fête fut un succès. Les invités, un mélange d'expatriés français et d'amis espagnols, dansaient sous les étoiles. Isabelle et Sofia s'embrassaient, radieuses. Céline, en retrait, buvait un verre de sangria, les larmes aux yeux. Elle se rappelait les nuits où Isabelle lui avait confié ses peurs les plus intimes, ses désirs secrets. Comment pouvait-elle ignorer l'amour que Céline lui portait? Le lendemain, alors que les invités partaient, Céline confronta Isabelle dans la cuisine de la villa. « Pourquoi m'as-tu demandé de faire ça ?» demanda-t-elle. La voix brisée. Isabelle, surprise, répondit, « Parce que tu es la meilleure, ma meilleure amie. » Céline explosa, « Amie? C'est tout ce que je suis pour toi? Après tout ce qu'on a partagé? Tu es inaccessible. » Isabelle. Comme une forteresse que je ne peux pas franchir. Isabelle pâlit. Céline. Je ne savais pas. Mais Céline, submergée par l'émotion, tourna les talons et s'enfuit. Elle erra dans les rues de Séville, le cœur en miettes, se demandant si l'amour valait tant de souffrance. Les jours suivants furent un tourment pour Céline. Elle rentra à Barcelone, évitant les appels d'Isabelle. Son appartement, un petit loft dans le quartier gothique, devint son refuge et sa prison. Les murs ornés de photos d'elle deux riant sur la plage, explorant la Sagrada Familia la narguaient. Elle se plongeait dans le travail, organisant des événements impersonnels. Mais chaque fleur, chaque toast lui rappelait la fête de fiançailles. Isabelle, de son côté, était dévastée. Elle annula une sortie avec Sofia pour réfléchir. Assise sur le balcon de son appartement à Gracia, elle repensait à leur amitié. Céline avait toujours été là. Loyale, attentive. Était-ce de l'amour qu'elle avait vu dans ses yeux verts? Isabelle se sentait coupable. Elle avait perçu des signes, mais les avait ignorés, par peur de compliquer les choses. Sofia, sentant la tension, demanda, « Qu'est-ce qui se passe avec Céline ?» Isabelle hésita. Puis avoua, « Je pense qu'elle m'aime. » Sofia, jalouse mais compréhensive, encouragea Isabelle à clarifier les choses. « Si tu as des sentiments pour elle, dis-le-moi. Je ne veux pas être un obstacle. » Isabelle secoua la tête. « Non. Sofia. C'est toi que j'aime. Mais Céline est importante pour moi. » Pourtant, au fond d'elle, un doute s'insinuait. Les souvenirs affluaient, les promenades main dans la main, les regards prolongés, les câlins qui duraient un peu trop longtemps. Une semaine plus tard, Isabelle se rendit chez Céline. Elle frappa à la porte, le cœur battant. Céline ouvrit, les yeux rougis par les nuits blanches. « Qu'est-ce que tu veux ?»
demanda-t-elle froidement. Isabelle entra. Referma la porte. Parler. Expliquer. Elles s'assirent sur le canapé. L'air chargé d'électricité. Je n'ai jamais voulu te blesser. Céline. Quand je t'ai demandé d'organiser la fête, c'était parce que je te fais confiance plus qu'à quiconque. Céline rit amèrement. Confiance? Ou commodité? Tu sais que je t'aime. Isabelle. Depuis le début. Et toi? Tu vas te marier avec Sophia? Comme si de rien n'était. Isabelle prit sa main. Je ne le savais pas vraiment. Ou peut-être que je ne voulais pas le voir. Mais maintenant? Elle s'interrompit. Les larmes coulant. J'ai des sentiments pour toi aussi. Plus que de l'amitié. Mais j'ai peur. Peur de tout perdre. Céline retira sa main. Choquée. Ne dis pas ça pour me consoler. Isabelle insista, c'est la vérité. Avec Sophia. C'est passionnel? Mais avec toi. C'est profond. Ancré. Comme si nos âmes se connaissaient depuis toujours. Cette confession déclencha une vague d'émotions. Elles parlèrent des heures, déversant des années de non-dits. Céline avoua ses peurs d'abandon, héritées de son passé. Isabelle confia ses doutes sur son engagement avec Sophia. Je l'aime. Mais pas comme toi. Admit-elle enfin. Céline. Le cœur serré. Murmura, alors pourquoi l'épouser? Le lendemain. Isabelle rompit avec Sophia. Ce fut douloureux. Des cris. Des larmes. Sophia accusa Isabelle de trahison, tu m'as utilisée pour te cacher de tes vrais sentiments. Isabelle. Effondrée. Se réfugia chez Céline. Elles passèrent la nuit enlacées. Sans un mot. Juste le battement de leur cœur synchronisé. Mais la trahison laissait des cicatrices. Sophia. Blessée. Répandit des rumeurs dans leur cercle d'amis. Isabelle est une menteuse. Elle joue avec les cœurs. Céline défendit Isabelle. Mais le doute s'insinua. Était-ce réel? Ou Isabelle fuyait-elle simplement l'engagement? Lors d'une dispute? Céline lâcha, peut-être que Sophia a raison. Tu es inaccessible. Même maintenant. Isabelle. Furieuse. Partit en claquant la porte. Elle erra dans les rues de Barcelone, finissant dans un bar où elle rencontra une ancienne connaissance. Une femme nommée Laura. Sous l'effet de l'alcool, elle flirta, cherchant à oublier. Mais le lendemain, rongée par la culpabilité, elle rentra chez Céline. J'ai failli te trahir? Avoua-t-elle. Céline, au lieu de la rejeter, l'attira contre elle. Nous sommes humaines. Isabelle. Avec nos faiblesses. Mais je t'aime assez pour pardonner. Elles firent l'amour pour la première fois cette nuit-là. Un mélange de passion et de tendresse. Comme si leur corps se reconnaissait enfin. Les semaines suivantes furent idylliques. Elles explorèrent l'Espagne ensemble, les ruelles de Grenade, les plages de Majorque. Leur amour grandissait, nourri de discussions philosophiques sur la vie, l'art, l'identité. En France, on intellectualise l'amour, disait Céline. Ici, en Espagne, on le vit avec feu. Isabelle souriait, et nous, on mélange les deux.
Pourtant, le passé ressurgit. Sophia, ne digérant pas la rupture, contacta Céline anonymement. Envoyant des messages accusateurs, Isabelle te quittera comme elle m'a quitté. Céline, ébranlée, confronta Isabelle. Est-ce vrai? Suis-je juste une phase? Isabelle, blessée, répondit, non. Mais si tu ne me fais pas confiance, ça ne marchera pas. Leur relation entra en zone de turbulence. Des disputes éclataient pour des riens, masquant des peurs plus profondes. Céline craignait l'abandon, Isabelle, la perte de liberté. Lors d'un voyage à Madrid, elles explosèrent. Tu es toujours inaccessible. Isabelle, tu gardes une part de toi cachée, cria Céline. Isabelle riposta, et toi? Tu étouffes avec ton amour possessif. Elles se séparèrent pour la nuit, chacune dans une chambre d'hôtel. Céline pleura, se remémorant la fête de fiançailles qu'elle avait organisée avec tant d'amour refoulé. Était-ce le destin? Ou une erreur? Le lendemain matin, à Madrid, l'air était chargé d'une humidité lourde, comme si la ville elle-même retenait son souffle. Céline se réveilla seule, le lit froid à côté d'elle. Elle envoya un message à Isabelle, on doit parler. Je t'aime trop pour laisser ça nous détruire. Isabelle répondit, viens au Prado. On se retrouve devant les Ménines de Velázquez. Au musée, entourés de chefs-d'œuvre, elles se retrouvèrent. Isabelle, les yeux cernés, prit la main de Céline. Cette peinture, elle parle d'illusion, de perspective. Peut-être que notre amour est comme ça, vu de loin. Parfait, de près. Compliqué. Céline hocha la tête. Mais on peut le rendre réel. En travaillant dessus. Elles passèrent la journée à discuter, à disséquer leurs peurs. Céline admit sa jalousie envers Sophia. J'ai organisé ta fête en pensant que c'était ma façon de te garder près de moi. Isabelle confia, j'ai fui dans les bras de Sophia parce que l'amour avec toi me terrifiait. Il est trop profond, trop vulnérable. Cette honnêteté les rapprocha. Elles rentrèrent à Barcelone unies, prêtes à construire. Elles adoptèrent des routines, des dîners romantiques avec vue sur la mer, des week-ends à la campagne andalouse. Leur cercle d'amis, d'abord choqué par le revirement, finit par accepter. Même Sophia, après du temps, envoya un message de paix, soyez heureuses. Mais le destin testa leur lien. Isabelle reçut une offre d'emploi à Paris, restaurer un monument historique. C'est mon rêve. Céline. Mais je ne veux pas te perdre. Céline. Paniquée. Imagina la distance, les appels nocturnes, les visites sporadiques. Et si tu rencontres quelqu'un d'autre? Si je deviens inaccessible à mon tour? Elles débattirent des nuits entières. Isabelle proposa, viens avec moi. On recommence à Paris. Céline hésita. Barcelone était son havre. Son échappatoire. J'ai peur de retrouver mes fantômes là-bas. Finalement, l'amour l'emporta. Elles firent leurs valises. Direction la France. À Paris, elles s'installèrent dans un appartement du Marais, quartier vibrant de la communauté LGBT. Isabelle plongea dans son travail. Restaurer Notre-Dame post-incendie. Céline reprit son métier d'organisatrice, mais avec une touche personnelle, des événements pour couples queer.
Leur vie devint un mélange de culture française et de passion espagnole. Pourtant, les ombres persistaient. Céline, hantée par le passé, doutait parfois. Lors d'une soirée, elle vit Isabelle rire avec une collègue, et la jalousie revint. « Tu es à moi », murmura-t-elle plus tard. Isabelle soupira. « Non. Céline. Je suis avec toi. » Il y a une différence. Une crise majeure éclata quand Céline découvrit des messages anciens d'Isabelle à Sofia, gardés par nostalgie. « Tu ne l'as pas oublié », accusa-t-elle. Isabelle expliqua, « C'était avant nous. Je les garde pour me rappeler d'où je viens. » Mais Céline, blessée, partit chez une amie. Seule, Isabelle réfléchit. Elle réalisa que leur amour, bien que profond, était entaché de possessivité. Elle écrivit une lettre à Céline. « Ma chérie, tu m'as accusée d'être inaccessible. Mais c'est toi qui ériges des murs avec tes peurs. L'amour vrai est libre, pas une cage. Viens, parlons. » Céline lut la lettre. Touchée. Elle revint, et elles passèrent une nuit à se redécouvrir, corps et âme entrelacés. « Pardonne-moi, » murmura Céline. Isabelle sourit, « On se pardonne mutuellement. » C'est ça, l'amour humain. Leur relation évolua vers plus de maturité. Elles voyagèrent entre la France et l'Espagne, renforçant leurs liens. Céline organisa une petite cérémonie pour elles deux. Pas un mariage, mais un engagement symbolique, sur une plage de la Costa Brava. Ici, où tout a commencé, dit-elle. Mais la vie n'est pas un conte de fées. Isabelle, stressée par son travail, devint distante. Céline, sentant le fossé, proposa une thérapie de couple. Pour ne pas nous perdre. Isabelle accepta. Et les sessions révélèrent des vérités enfouies, l'enfance d'Isabelle, marquée par un père absent, expliquait sa peur de l'intimité, celle de Céline, avec une mère critique, sa possessivité. Ces révélations les humanisèrent. Elles apprirent à communiquer, à donner de l'espace. Leur amour devint plus résilient, teinté de compassion. Lors d'un voyage à Séville, elles revisitèrent la villa de la fête de fiançailles. « Regarde comme on a changé, » dit Isabelle. Céline rit, « Et comme on s'aime encore plus. » Pourtant, un twist du destin approchait. Isabelle fut diagnostiquée avec une maladie auto-immune. Rien de mortel, mais chronique. Céline devint son pilier, organisant tout, rendez-vous, repos, joie. Tu n'es pas inaccessible, Isabelle. Tu es ma force. Isabelle, affaiblie mais déterminée, répondit, et toi, ma lumière. Cette épreuve les unit davantage, transformant leur amour en quelque chose de profondément humain. Les saisons passèrent, et Paris devint leur foyer, imprégné de souvenirs espagnols. Isabelle, gérant sa maladie avec grâce, continua son travail, inspirée par Céline. Elles adoptèrent un chat, qu'elles nommèrent Gaudi, symbole de leur fusion culturelle. Leurs amis les enviaient, « Vous êtes l'exemple d'un amour authentique, avec ses hauts et ses bas. » Mais le passé refit surface une dernière fois. Sofia, de passage à Paris pour une exposition,
Contacta Isabelle. Juste pour un café. En amie. Isabelle. Transparente. En parla à Céline. Vas-y. Dit Céline. Confiante. Je te fais confiance. La rencontre fut cordiale. Des excuses échangées. Sophia avoua, j'étais jalouse. Mais maintenant, je vois que vous êtes faites l'une pour l'autre. Ce closure libéra Isabelle. Elle rentra. Embrassa Céline avec ferveur. Merci de me laisser être moi. Leur intimité s'approfondit. Un mélange de passion romantique et de tendresse quotidienne. Elle parlait d'avenir, peut-être des enfants, via adoption ou GPA. Mais sans pression. Le point culminant vint lors d'un anniversaire. Céline organisa une surprise, un voyage à Barcelone, dans leur ancien quartier. Sur la plage où elle s'était confrontée, elle s'agenouilla. Isabelle. Veux-tu m'épouser? Pas pour posséder, mais pour partager. Isabelle. Larmes aux yeux. Répondit, oui. 1000 fois oui. Le mariage fut intime. À Séville. Dans la même villa. Des amis. Famille. Un mélange de français et d'espagnol. Sophia y assista. En paix. Les vœux furent émouvants, je promets de ne plus te voir comme inaccessible. Mais comme ma partenaire égale. Dit Céline. Isabelle répondit, et moi? De t'ouvrir mon cœur sans réserve. La nuit de noces fut magique. Sous les étoiles andalouses. Elles dansèrent au son du flamenco. Leurs corps enlacés. Symbole d'un amour conquis par les épreuves. Des années plus tard. Assise sur un banc du Luxembourg à Paris. Grisonnante mais radieuse. Elle se remémorait. Souviens-toi de cette fête de fiançailles? Dit Céline. Isabelle rit, celle que tu as organisée pour moi et Sophia? C'était le début de nous. Céline hocha la tête, et regarde où ça nous a menés. À travers la trahison, les doutes, à cet amour humain, imparfait mais vrai. Leur histoire devint une légende parmi leurs amis, comment une amitié s'était muée en passion, surmontant les tempêtes pour un happy end personnel. Pas un conte rose, mais une odyssée émotionnelle, kitschée de romantisme français et de feu espagnol. Isabelle murmura, on a prouvé que l'amour n'est pas inaccessible. Il suffit de le chercher avec le cœur. Céline l'embrassa, scellant leur éternité. Ainsi se termina leur saga. Un témoignage de résilience, où la trahison mena à la vérité, les conflits à la profondeur, et l'amour à une humanité partagée.